Na głupie pytania, głupie odpowiedzi. Czemu pędzeją je na koniec miesiąca? Co wystykło do pierwszego? Co to je? Niby kula, a nie kula? Nudel kula. Czemu kura chodzi z kokotem? Dla jaj. O czym muszą pamiętać lektory wychowania seksualnego? Żeby nie zadawać prac domowych. Jaka jest różnica między dwulatkiem a żeniatym chłopem? Dwulatka idzie zostawić samego z nianią. Czemu krasnoludki, jak chodzą w lesie, to się dycko śmieją? Bo ich mech łychce po jajcach. Przoci je światłem życia, a czym je małżeństwo? Rachunkiem za światło. Jaki doktor nie może się ożenić ze swoją pacjentką? Weterynarz. Najgibszy zwierz na świecie to jak gepard, a najgibszy ptok? Ptok od gepalda. Czym się różni czerwona róża od czerwonych majtek? Wonią. Co to znaczy, jak kiedyś znajdziesz 4 podkowy? Że tukaś w pobliżu loce koń po bosoku. Co mu teściowo między piersiami? Pympek. Czym się różni samiec jeża od samiczki jeża? Samiec ma o 1 kolec więcej. Czym się różni trumna od długopisu? Wkładem. Czemu posłowie nie używają prezerwatyw? Bo ich chroni immunitet. Co to je? Małe, białe i pędzi? Pilo przeczyszczająco. Jako je kara za bigamia? 2 teściowe. Czemu słoń nie poradzi mieć bajtli z zebrą? No bo nie poradzi nie symnąć tej piżamy w piski.